Ela'nın arabasının benzini bitmiş. Hemen bir şey bulduk. Sonra da inşaat sektörüne bir el atalım. Tamam. Çok iyi fikir. Önce benzinlikçiye bir gidelim. Shell'deyiz arkadaşlar. Canım kızım Ela'cığım arabaya mazot koyuyor. Bakalım lık. Benzinliklere gidildiğinde nasıl işlem yapıldığını öğreniyoruz. Şöyle. Şu anda da galiba lastiklerin basınç kontrolünü yapıyor. Eğer arabanın su eksiği varsa da onu koyacak galiba. Oradaki hanımefendi de bize anlatıyor tek tek. Evet Ela eğildi. Bayağı tamirciye bağladı. Oo, ustalar gibi eğildi. Nasıl gidiyor Ela? Fıs diye bir ses falan geliyor mu? Lastikler sağlam mı? Aa, öttü. Tuş öttü. Neden öttü acaba? Sorun mu var? Tekeri patlamış galiba. Evet, aman Allah'ım, teker patlamış. Ela önce arabayı temizleyecek galiba. Hadi bakalım, arabaları pis. Araba temizlemeyi de öğreniyor kızım. Artık bundan sonra bizim arabayı da sen temizle Ela'cığım. Gayet güzel siliyor. Önünü siliyor şu anda. Bayağı da başarılı. Bayağı başarılı. Benim kızım bu kadar yetenekli miymiş ya? Devam et Ela. Çok iyi gidiyorsun Ela.